Ei fe tung pei chun chu chu. Saw saw en ta ro. Vanram kawtkhar an hawng el ta ding. Zawng thatna dingin saihli ka chawi a ni vawisun chu chu chu. Hi hi. Hmangaina mitdelhai thaw chi. Corona ku chu a ieng ieng khawm ni sien la, a mawng a nal a nih. Tuta video entuhaiin nakie video zuk en pei an ta, sawlna ding iengkhawm um naw ti pawl khawm in um el thei a. Chu ngai po ta dingin chu video hi in ṭan hmain a fe tung nekin a suk tieng a mi hi zuk entir met ka ti cheu a. Ku chu a tawp taka in decide ding a ni chu. An tak le an tak naw ku chu in hung hril ding a ni chu comments-a. A lam ku chu a suk tieng a mi hi la zuk en phawt inla. Nakie pha le a tunga ei fe ding hi in hmutir nawk de ning cheng a. Video hi enjoy ro aw. Ṭhenkhatin in mi zuk hmu khawm hi in lo lawm ka ring tho e. A ieng ieng khawm ni sien la. Hei ha. Welcome back to my YouTube channel ti hi ka lawm hlak reng reng a na. Chu baka vawisuna video ṭan hmain thil ka hril nuom ku chu hriet ding poimaw. Tarmit ka bunna san hi intipuina ka hmang ni lo. Kan naute thla 2 vel an ta. Zan khawvarin a meng a, sun ni thlakin a za hlak a ni chu. Kha lei tak khan zana in in thei ngai lo, ka mit a duk zo vawng an ta. Inti cover na dingin tarmit hi ka bun mei mei a na, nakie intipuina ka hmang sawn pal in ti kha. Chu chu in hriet ding poimaw ni chu. Chu baka ka Hmar ṭawng hmang hi ṭhenkhata'n chu an la sawisel hlak. Kei chun a poi ka ti thak naw, a ieng ieng khawm ti hai sien la, ka uksak ta naw. Ana chu ka hril nuom ku chu, a Hmar mi khawm ni inla, venga dawkin Mizoram tieng tieng vel an fe. Thla 1, thla 2, thla 3, thla 6 vel an um a. An hung kir hnungin, inti Mizo deua, inti Lusei deua, Lusei ṭawng an hung hmang hlak. Chu ngai ku chu, nangnin in lo ngaisang khawm a ni el thei a. A poi chuong naw, ṭawng hriet ku chu ṭha na. Kei lem lem ku chu, mi inhau hlimpui ding khawm ka nei ta naw a. A kum 15 tiel an ta Hmar ṭawng ka hmang naw na. Khawm chun ka hung tum reng reng a na, an dik naw ti chun ka hriet tho. Kei le kei khawm ka agree, a poi naw. A ieng ieng khawm ni sien la ka hung tum ran a na. Vlogging hi ka hung thaw pei chun chu chu chu. Nakie pha le ṭhenkhat Hmar nauhai nek khawmin ka Hmar ṭawng hmang hi a pui nawk lem ding a na. Chu zoa chun chu chu en ta ro. Hmar ṭawngin ka zap zie lel ding cheu a nih. Ngai naw ti ngai naw inla. Tuta thil ka hril kha, in lung suksen pal in ti kha. Chu ngai po chun keiin ka hril ni lo. Mi tam tak haiin an lo hril hlak a ni chu. Ku chu ka ngai fuk a, ka hung hril mei mei ni kha. In lung suksen thak naw ro kha ka chunga. Ka thil ti hi an dik naw ni chun, mi ngaidam inla. An dik tak tak a ni chun chu chu chu. Nangni le ngai, nangni ngaituo inla. Mi tam takin an lo dem bal neng hlak cheu a ni kha. In lung suksen pal in ti kha. In lung a sen khawmin a poi ka ti thak naw. Hi, hi, hi. Sawl um ṭhen te, nisa kap el an ta. Ei lu chunga dar 12 an ri hoi el an ta. Khawlai lai ei fe khawmin nunghak le pasal ngawt a na ei hmu. Hmangaina mitdel ti ding mani. Ṭang nema ka bel chak ti pawl mani. A ieng tak mani chu. Nakie pha le an hriet el ding a na. Inhoi an ti lai tak a na, inhoi ti raw hai se, chawkbui da lei tiu. Sawl um rap hlak e. Ei fena ding hi a la sei ṭei a nih. An tung el a nih. A rap hlak a nih. A ieng khawm ni sien la. Hma tieng fe khang pei tiu le. Vawisuna ei fena hmun ding hi chu, hi tlang hi ei kai ding ning a ta. A tlang hming hi le a hmun hming hi Sivagange an ti na. A height khawm hi 1400 meter chu a ni tho. Zingkar dar 7 velin ka suok a. Lamkara ka motor ei sie nawk. A phur um e. Ka motor siem hnungin a hmun ka hung tlung hin Dar 12 le, an dar 12 ti vel chu an ta. Zuk fe dingin hawphur um si, tlang zuk kai ding hawphur um tawp, trekking ti vel thaw ding khawma. Nisa san a sawt taluo ta. A ieng ieng khawm ni sien la pasal ṭhang ei zuk lak ta, vei khat thaw ding ei tia zuk thaw lo ding khu chun a pa naw thlak taluo. Lum rak sien la khawm, a ieng ieng khawm ni sien la, hnuk ṭawl el in khawm ni sien la, tlang chung khu chu inzut kai el ding ni naw nim. Zuk fe khang pei tiu le. Ei fena hmun ding hi chu ei ṭan phawt chun ta hi. Hei ha, step ei zuk hmu nawk khu chu hawphur um de aw. Hui ha. Step ka zuk hmu khu chu ka hawphur tawp a nih. Tulai step kai hi chu an takin ka hriet a nih. Iem a ta tiin ka zuk ngaituo le school kai hun lai vel khan, class 1, class 2 vel kan ni lai vel ning a tih. Miss Helen Mani kha kan classroom-a hung lut ruoin kneel down a zuk tia. Kan mawngbawr puk hlawk hlawkin a hlap hlak a na. Ṭhenkhat hai chun chu chu in cover na dingin textbook dam an mawngbawr an sie. Kan mawngbawr a hlap pha le hlek hlek a thaw an ni kha chu kuk kuk ti nuom hlak a ni chu. Chu zoa hei hlap nawk khu chu an tak an ni ta ding chun chu chu. Chu baka school kai hun lai khan chu chu Assamese subject hi Khori ṭawng tiin an hung hril hlak a na. Class 5 a thokin class 8 chen Assamese subject um a chu chu. Vei khat khawm ka pass dawk nawh. Mi tam tak khawm an pass ka ring naw e. A ieng ieng khawm ni sien la, kan hazat pumin classroom-a kan um lai zing, kan Assamese sir pa kha a pheiin a hung pei. Lohona, lohon tiin kan hung khek a, kan innui tak tak a ni chu. Chu lai hun khu chu khawsawt um e. Ama khawm kha hril ding nei lo. A hlan veng veng a, Sir Zolawm kuoma va complain hlak. Sir Zolawm a hung pha le chun chu chu kan classroom ni loin kan school tawp kha kan re vawng vawng a hlak. A rap hlak, kan ṭi tho kha de Sir Zolawm kha chu. Tulai khawmin kei chun ka la ṭi zing. Sorry, sir. Ngaidam, mi ngaidam nghal rawh. Kan sir pa khawm hi a hming sam da lei tiu. Classroom-a a hung lut pha le a student hai iengin am a hmu hlak ei hriet ta nawh. Nangni hi bu fa ṭeu ṭeu inla sipaia lut ro hung ti hlak a na. Ṭhenkhat hai chun inti serious deuin an lak a. Central government job khawm an nei ta, sipai an lut tawl a. Keini ṭhenkhat hai chun private job kan thaw a. Zingkar office kai, zan tieng hung ṭin, thla tawp pha le hlaw kan lak a. Ei loan pek ding le, ei EMI le, ei petrol man ding le, ei fak ding le, ei inkal man ding le. An tak a nih, a tawpna taka chu chu sum khawl dan khu chun tak a nih. Chu baka corona an ṭan hma khan chu chu sum ti vel khawm ka lo saving met, ka lo saving met a na. A corona tak tak lai khan chu chu sum kei dawk dingin ei man sa ei kut ei phur khawmin a sum ni ta loin thil dang dei tawk ding um hlak a. Corona khu chu a ieng ieng khawm ni sien la, a mawng a nal a nih. Ana chu tulaiin chu a zie um met an te. Vawisun khawm bike parking na, bike ka zuk parking a, 20 an ti. Sala, 50 ka pek a, 30 kha i thingpui man ding tia ka hung pek. Ka burip hiu an ta aw. Saw lawm ta bek bek le a rap hlak. Hnuk ṭawl el an ta. Tui khu chu zuk dawn ei ta. Hei ṭan nawk pei ding. Fo hma khawm fak nuom ṭhum tho a nih. Nakie pha le fak ding a na le ka phing chu la ṭam rak nawh. Tui dei sawl tak tak laia tui dei dawn khu chu chu an hnik e rap hlak. Vawisuna khawlai lengna hmuna hin ruol pawlpui ding an um naw a. Zuk hau hlimpuina dingin tu khawm an um naw a. Ka ruolhai, ka u Bawia, Saia, Ramhlun, Mimi, Rothangsang, Ti vel khu chun an mi lengkawppui angin lo ngai ei ta. Zuk hau hlim malam pei ei tiu. Hui ha. Voi khat kha chu Saia le U Boia le kei kan gawp lai zing. Ruo hung sur hmer hmur tho. Saia in Eden Garden umna ka hriet a ti. Eden Garden an ti khan chu chu theibil tiin chun an lang nghal a na. Khawlam kan ti. Saia in Hunveng thlang tieng a um, Rubuk bil kawl lai vel ti. Fe ngei tiu hei ti. U Boia chun thawk nghal. Ama hi chu pui reng reng a nih. Kei kha zuk fe dingin dar 2 in ri vang tha. Ka nu'n a mi hal pal a ti kan lau a. Ka nuom rak naw a chu. A tawp takin chu kan fe ta. Kan fe pei kha. Hunveng thlang tieng kan tlung. Ruo hung sur hmer hmur ran. In tua kan tlu. U Saia le Boia in thaw ding an hriet naw an mi sawisak. In tua khu chun hnangin an mi khit an mi zamsan. Hasa dum dan khu chu. Kha ni kha chu chu theinghil thei an ni naw nih. Minute 10 vel in tua an mi khit khawm a, an mi zamsan. Ka lo ṭap. U Boi ne hi tawp i nih. Chu minute 10 zo vel an hung a. Chu zoa kan fe nawk a. Eden Garden tieng kan fe. Ka ngur a ni chu. Ka la chin hiu kha. Theihai an hung thlo a. A hmin rak rak hai kha an mi pek pei. Kei khawm kha inhawi deuin ka fak pei a. Eden Garden kha chu theikung chu a lo tam tho kha te rapthla. Tulaiin a la um dim ka hriet nawh. A um a ni chun chu zuk zin inla va fa ṭeu ṭeu ro. An hnik el a theihai khawm kha. Hui ha. U Boi, vawisun chu chu Saihli ka ni na, zawng per that ka ta, ka that a ni chun hung hro ṭawl ka ta, hung thawng ka ti che, lo en ro. Ka per ṭhel, a nawk pha le chun chu ka that pha le, hung hro ṭawl ka ta, hung thawn ngei ngei ka ti che. A Saihli khawm hi, an furak naw a ni an ta hi, khawlai zawng am. Mazu khawm that thei naw mei ni. Saw lo um dan khu chu chu. A rapthla. Ka thlan khawm. Ka bawk a tawkin hung zut thlak. Ka awm a tawkin a zut thlak. Ka mawng bawr le ka kalakar chen a hun ta. A ieng khawm sin la. A summit chen chu chu fe ngei ngei ṭul an ta. An naw chun chu chu a ni naw ding a nih. Chu baka trekking hi ka lo thaw nasa hiu an ta. Kong advice nuom chu nakie deu pha le. A tum zang mani, tum zung mani. A pan thlang hai, pan sak hai. A trekking a in lo fe ding khawm ni sin la. Zingkar suk vat vat chu ṭha. A hmun tak zingkar dar 6 velin, dar 6 dar 7 velin zuk ṭan inla. Nisa suk hmain ṭan a, nisa a lum hmain a hmun tak zuk tlung khu hi inhawi lem a tih. Chu baka trekking a inthawk ding a ni chun chu chu tui bottle chawi inla. Ei hriet ta naw, a hmuna an zawr le an zawr naw. Kha lai ta khan tui half liter khawm ni sin la, liter 1 khawm ni sin la, chawi ngei ngei inla. Chu baka in thumhnaw hak ui kha comfortable deu hak inla, a kekawr khawm ni sin la, zakuo khawm ni sin la. Kekawr tight hiu le inthawk hi chu chu intak a tih, a jean kekawr le, jeans kekawr hai le. Khawlai lai mani inchawmna ding um a ta, inzut kaina ding um a ta. Kekawr an tar a ni chun chu chu. In kalakar a thil an khai khawm khan lel fut a tih. Kha lei tak khan trouser hi inthawl hiu. Trekking ding a ni chun chu track pant, track pant khu chu mawi lem tak a tih. Zuk bun ding khawma. Zakuo khawm inthawl hiu hak hi mawi lem a tih. Chu baka trekking ta phawt phawt hi a group in fe inla. A group in ei fe chun chu Hohlimpuina ding khawm ruol ei nei ran a na. Sawl rak inla khawm a zie um met a tih. Kei angin mani kharin khawlai leng hi chu a harsa a nih. Ana chu a group-a leng hi an hoi a, an hoi dan hi a dang. Chu baka mani khatin khawlai leng hi an hoi dan hi a dang nawk a nih. Mani khata leng khawm hi a adventure hi a hlu bik a nih. Ruolhai le chun intik lai khawm ei hohlimpui ran hlak a na. Mani khata solo ei zuk dek ko chu a ieng ieng khawm ni sien la mani nei tur vong a na. An hoi bik. Chu chu nangni khawm voi khat bek chu solo trip, a trekking naw khawm ni sien la, a khawlai lenga khawm ni inla, mani khatin voi khat dek ro, an hoi el. Sawl um trai an te. Zuk chawl met ei tiu. Fak ding khawm ieng ieng mani um a chu chu. Bhelpuri ku chu fak ding a ni el a nih. Nisa a lum tak tak lai. Rangva dam an sie vela rest na dingin rest point a na hi hi. Pupuin bhelpuri a mi lo siem pek a. La zuk fak ka ti a. Zuk fak zo hnungin a hmun chu ei tlung ṭep an ta. Ei fang kai nawk pei ding chu a ni chu. A ieng ieng khawm ni sien la vawisun chu chu ei inzut kai el ding a nih. Shala. Tui ei dawn an ta, tuhin bhelpuri zuk fak ka ti. An hnik le hnik naw ku chu ka hriet naw, a hmel ku chu ka zuk en a. An hnik awm tho e, phing ṭam tak tak laia chu fak thei ning a tih. La zuk fak ka ta, suk nawk pei ei tiu aw. Ei fe tung pei chun chu chu. Saw saw en ta ro. Vanram kawtkhar an hawng el ta ding. An tung dan ku chu chu a rapthlak. Zuk en ta u, mi ha ṭhenkhat hai a summit chen an tlung a, a kir pawl dam an um ta. Lungsiet an um an ti ding mani. Kei hi lungsiet ka um ka zuk ti ding mani. Ka fena ding a na tuhin. Ka hawphur tawp a nih. A ieng ieng khawm ni sien la, pasal zuk fe phawt ei tiu, shala. Ei fena ding lam hi zuk en pei ro. Vawisuna fena ding hmun hi an tung hiu a nih. Step hai khawm hi a harsa khawp el. College student hai, Acharya College mani an ti. Chu ngai ku chu anni khawm hi an hung a na, hi lai trekking ding mani ti ding. Sawl a um, a rapthlak el e. Really, really fantastic location. People who are in and around Bangalore, even people from metro cities, people who are interested in the adventurous activities, they can enjoy this at a very lowest price. If you want to get this kind of a enjoyment, if you go to foreign countries, they will charge you $5,000 or $10,000. Without spending any money, you will get a free of cost adventurous experience here. I insist all the people come to Shivagange Betta near to Bangalore. Enjoy the life experience here. Thank you. Tu el khan Acharya College a an hotupa ha interview ka pek nuom tiin an lang a. Ku chu kan hohlimpui mei mei a na. Ama khawm kha an lar chak ning a tih. Ei ieng khawm ni sien la, ei fena ding hi a lam hi in cover up pei ta, zuk en pei inla. An tak hiu a ni aw. Ruo sur tak tak lai khawm ni sien la, a hung chu in tak bek bek naw ni. A voi tieng le chang ding chelna ding um a. Aya. Ku chu chel pumin in rawl kai thei ning a ta. Chu baka step hai khawm hi mihriemin a lungpui ku hi alteration an thaw a na. An nal thei el hi a chang tieng le voi tieng chelna ding um naw sien la chu chu mihriem a hung ding khawm voi 10 vel ngaituo an tih. A sukin a hmun zuk thlir ro. En ta u. Ka rawl khawm an dawk thei ta naw. Ka hnuk khawm a ṭawl el an ta. A rapthlak. Chu baka ei fena ding hi a lan tung. Ṭawng ding khawm ka ṭawng nuom a na. A na chu sawl um ta bek bek a. Zuk chawl dan ding ngaituo ding a nih. A rapthlak. Ei fe tung pei chun chu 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 vanram kawtkhar an hawng el ding a na. Vanram kawtkhar ti em a. Hmar nauhai ta dingin chu an piengthar len ruolin vanram fe theina dingin kawt an hawng ding an ti hlak a na. A piengthar ti em a, ṭhenkhat ka ruolhai tam tak a voi khat voi hni, a voi 10 chen a piengthar khawm an um a. An piengthar zo hnung khawmin thla khat thla hni zo vela a century lir pawpin a um pawl khawm an um tho a. Chu baka tu chena a la piengthar nawhai chun in mi hung contact thei. Hi lai hmun hi ka hriet a na. A vanram ni naw sien la khawm, a rem hmun khawm ni sien la, a kawtkhar inhawngna ding chun a hmun ei hmu ni hi. Ka hung fiem mei mei ni kha. Ngai naw ti ngai naw ro. Ai ha. Rapthlak e. Trekking khu chu an tak khawp el e. A rapthlak. Harsa deu in ti inla khawm, ei mong khu suk el in ti inla khawm. Finally, Shivagange a tlang chung tak chu ei tlung phawt chun ta. Sawl chu chu a um rapthlak a nih. Ei han legal hlak a nih. A iengkhawm ni sien la, a hmun ei zuk tlung an ta. A hmun hi zuk thlir ei tiu le. For you, I'll go out of my own way. Finally, Shivagange a tlang chu ei hung tlung kai phawt an ta, a hmun khawm ei thlir ta. Kei chun a hmun hi inhawi ka ti khawp el. Shivagange ti em a, Shivagange hi tlang a na, Tumkur district a na, Bangalore a takin kilometer 80 vel chau a nih. Zingkar bike in ei hung chun darkar 1 le ti vel a ṭul. Chu chu Shivagange hi an larna san hi trekking na dingin, a hmun hi trekking na dingin an lar a na. Kilometer 6 vel trekking a ṭul a. Chu zoa kilometer 1 vel kha chu chu tlang chung tawp a na ei dek ding. An tung el, ei hung tung pei khan chu chu vanram kai ei hawi el a ni e. A harsa khawp el, ei han legal, ei mong an khuel. Chu chu zoa a tlang chung taka ei hung kai in chu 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 a zalen hiu a ni e. An hawi khawp el, ieng angin ei hung sawl a chu chu chu. A summit ta ei hung tlung ta khan chu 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 a relief tawp a nih. Chun a summit chunga hin dawr terek khawm a um a. Vawisuna video hi a tawp chen a entuhai chunga lawmthu ka hung hril a. Video hi a ṭha in ti ni chun chu mi lo like pek inla, lo share ve inla, lo comments tak tak inla. In hung comment rawn po a le, in comment kha zuk tiem pei ka ta, Hmar ṭawngin chukna in hmang pei ka ta. Lo subscribe bawk inla, notification bell kha zo khik zawt inla. Nakie pha le video thar ei hung upload nawk pha le a notification in hmuna dingin. A ieng ieng khawm ni sien la, vawisun chu chu ei sawl khawp el an ta, in tlung hnungin zan tieng le ieng ieng mani chu zuk lir pawp ding ning a ta. A ieng ieng khawm ni sien la, vawisuna video hi ei suk tawp phawt chun ta. Video thar pha le inhmu nawk ding ei nih. Ka lawm tawp, mangṭha tawl ro e, bu fak inhnik bawk ro. Mangṭha.